Hola gente, ¿cómo están? Aquí está mi amigo. Aquí está mi amigo. Aquí Samuel Matías, lo volvimos a traer y jugaré con él. Salude, Matías. Vamos a jugar con la nueva actualización, pero con un reto que un suscriptor lo ha hecho y también nosotros lo vamos a hacer, que es sobrevivir sin la fogata. Tenemos que recolectar mucha madera, mano. Sí, pero también el problema es, mano, el problema es dormir los cultistas. Ese es el problema. Pues la madera. Ve, ya encontré el carbón, pero Mano, no lo puedo echar. Mano, mire, con una condición: subamos la fogata solo este día y los siguientes días la dejemos que se apague. Yo sé, entonces todo este día solo cortemos madera. Tenemos que ser rápidos. Tala toda la madera porque la vamos a subir. Rápido. Para ir al nivel 4. No, nivel máximo, nivel 3 alcanzamos. No, al nivel 4 porque tenemos que lootear mucho. Porque necesitamos mínimo un revólver para dormir los cultistas. Eso. Rápido, Silver, toca volando. Es volando. ¿Ya está echando toda la fogata? Sí. Nivel 3. Ponga el mapa. Lleve esa madera para el mapa. Pero no me robe la madera. Pero échala a la trituradora. ¿Esto qué es? Oh, lo puedo destruir. Construya la madera. Puedo destruir esta cosa. Listo, mano, empecemos a lootear. Empecemos a lootear, que es solo un día. A lootear, que es solo un día. Primer cofre. No, a subir la fogata. Por eso. Yo ahora había visto. Sí, pero yo voy a mirar a ver qué me toca. Saco bueno. El carbón. Conseguí un ventilador. Me sirve. Venga rápido. Encontré carbón. Encontré carbón. Sí, y gasolina, necesitamos gasolina, carbón. ¡Munición! Esto me sirve. Consigamos mi piel. Tuve por las pieles. Que me toque bidón. ¡Ah! ¡Revólver! Ahora sí podemos dormir los cultistas. ¿Y si se nos acaban las balas? Sí, tengo 2 balas. O sea, en total sería 12 balas. Silver, consigue la piel de conejo. Munición de rifle. Las 2 pieles. Uy, mano, la noche se acerca, nos tenemos que apresurar. Encontré la cueva del primer niño, pero eso ya no me importa. La fogata en buen nivel. ¿En qué nivel está? Rápido, que la noche se acerca, es solo un día. Pero voy por el carbón y agarré ese. Voy a encontrar... Ese tronquito. Mano, voy a encontrar el árbol de la rama. El árbol de la rama. ¿Dónde está? ¡Encontré uno! Silver, este es 93. Mano, sube el banco de artesanía porque voy a construir la bandera. Que para marcar el árbol. Yo tengo la fogata en nivel 93. Y súbela en buen nivel porque la tenés. Échale. A la trituradora. Échale. No, ya quitaron ese. No, mano. La bandera es en el banco de artesanía nivel 3. Mano, en vez de ir por piel, recuerda que ya se va a hacer de día, ¿cierto?
Pues póngase a chambear, yo ya me puse a chambearme mucho. Yo fui el que la Yo subió al conseguí nivel carbón. 4. Yo conseguí carbón. Además ya se va a hacer de día para Conseguí aquí. la primera piel de 2. Ok. Consiga también la piel. Encontré la cual del primer niño, pero ni de loco me voy a gastarme las balas. Necesito esas mismas balas para poder dormir los cultistas. Sí. Si me toca otra munición, entonces me las gasto. Día 2, mano. Para mí. ¡Lanza! Uy, sí, no me ilusiones, no es que yo no estoy haciendo nada de lo normal. No, encontré carbón, ya no puedo subir la fogata. Acá. ¿Qué hago con este huevo? Silver, tengo una mala noticia, no puedo conseguir tu piel. Toca que la mires y la consigues. Bueno, hora de lutear. Ta. Piel de lobo, te conseguiré la otra. Uy, ¿será que podré con 2? Uy, no. No me vaya a robar la piel. Tomar eso que me querías ayudar para mejorar. Tomar eso que me querías que ayudarme para mí, para mi clase. Voy a pensar eso. No vaya a agarrar más combustible porque ya empezó el reto. Ya es día 2, mano. No me robé la piel. Es que yo me estaba enfrentando cuerpo a cuerpo con... Okay. Pero no me vaya a robar la piel. Yo sí peleo por esa piel. ¿Y yo cómo lo Herda, ¿tú dónde estás? Están en poca vida. De pronto el tuyo por lo que a ti te van a dar una de crédito, entonces... Mano, ¿en serio se gastó un vendaje en eso? Eso nos hubiera servido. No me deja llevármelo. Me va a pasar mi último vendaje. ¡No! Ahora nos quedamos sin vendaje. Voy con el metro, hijo. Toca esperar entonces. Buscar usar el suyo. Te lagueaste, mano. Te quedaste ahí todo tieso. Mano, vamos a mirar a ver si nos toca un vendaje porque ya nos quedamos sin vendajes. Rápido, mueve el menú. ¿Cómo lo mueve? Yo me como yo. Tengo esta rica comida porque me va a morir de hambre. La noche se acerca, mano. Necesito vendaje porque ya nos quedamos sin vendaje. No, un saco bueno, tómalo. Ahí te lo dejo. ¿Qué? El saco bueno. Entonces ya... Mira a ver si te toca. Ya te cambié, ya. Mira a ver si te toca. Ayuda a recolectar comida. ¿Dónde estás? No, pero ¿sabes por qué? Pues Tal a vez dónde sí. cree. Mano, recoge los vendajes. Mano, mira a ver si te toca un vendaje. ¿Puedo quitar esto? Ya sí está baila. Mano, mira a ver si te toca un vendaje. Porque está atrasada como otros bancos. Sí. Consigo comida ya que tiene la lanza. Podémela. Daniela, creo que es. Voy a intentar a buscar el árbol de rama. No, este no es. No es que ella necesita tener su ahorita. Para sobrevivir. Ya claro solucionar eso. No, perdón, es que pensé en otro tipo de árbol. Mano, ¿de qué rareza has nacido o qué? Bien, mano, ahora sí podemos dormir los cultistas juntos. Mano, guarde mucha comida. Cocine toda la comida. Cocine toda la comida posible. Ya, esperen. Cocine todo porque todo...
Entonces se comió el... Ay, apareció un lobo y me quería matar. Pondré este almacenamiento de lluvia. La vida sirve. Pero María ya fue ¿Ah? claro, a ver Ay, mira, porque de noche aparecen muchos lobos. No se arriesgue que no tenemos vendajes. No, porque eso está a nombre de María. No, es que sacó, bueno. Aquí pondré... ¿No me dijo? Sí. Mira... No, me caí. Uy, hijo de puta. Imagínate. Por eso yo compré ya la Bu tiene todas las vainas. El gato ese maluco que no tiene nada. Lo que hay es comprar desparasitante y darle a la Bu otra vez. Yo siempre le compro. Pero oiga, hable más. Diga algo sobre su video. No Mano, se van a mano, hacer, mano. ¿o qué? Porque muy callado Mano. el video. Mano, estoy tratando de encontrar... Mano, estoy tratando de... ¿Qué? Uy, mano. Venga rápido, ¿por qué? Colocar, Tengo no una me mala deja. noticia, tengo Se me 5 hundieron. lobos. Y así, vea. ¿Qué pasó? Venga rápido. Ya voy No para es que el allá. juego me parece que me está sacando todo. Y hay muchos lobos De una en cerca. una le vas haciendo hasta que cuando venga a ver ya le hiciste a las 3. Uy, ya está curando la vida más rápido. Hay un lobo. No, y justo hay combustible. Un visaje tenerlo, ¿no? ¿Viste yo todo lo que me tocó? Sí, es verdad. Que esa gata estaba muerta de hambre. Toma, Ay, démela. yo ya Tengo tengo. que recoger todo porque tengo las manos grasosas y no casi no puedo jugar bien. Ah, yo tenía así. No agarre el carbón. Ya me voy a hacer lo de los cultistas, la cosa está atrás, véalo, eso. Yo mato al DH, hija, yo no necesito. ¿Listo? Para recolectar el cobre. Mira a ver si te toca vendaje. Antes se fue para la iglesia, pues estaba peleando con la mamá. Taco, por quinta vez. Hacha, ¿te salió vendaje? Sí. Taco. Necesito matar a algo porque me voy a morir de hambre. Es que el man responde, sino que ella viene y se coge la plata a ella. Ayúdame a recoger ese morcel. No, sí. Recoja la comida mientras yo voy a ver qué cobre me toque. Que me Yo toca. abrí este cofre. No, Sí. creo que lo abrí. No lo has abierto. Claro, no es que uno también necesita aquí en la casa lo que yo le digo a María, a veces uno necesita pagarla de ahí. Cuerpo de cuero. Ya tengo uno, entonces ahí se lo dejo. Pero Antes me llegaban 10.000. espere que me voy a morir de hambre por quinta vez. Gracias. Ahí se lo dejo. Mano, ¿Qué le tocó? eché toda la fogata porque ya recuerda que eché toda la comida porque recuerda que eso será lo único que vamos a tener. Cuando es con casa normal. ¿Qué? ¿Cómo que no se cocinó? No, que porque no mejoró la fogata. Ya que no podemos mejorar nada más. Exactamente, sí, aquí también llega barato. No, pero ¿por qué yo? Que llega así. Necesitamos esperar el sol para saber el Llegar tiempo. así. Aquí vamos a... Mano, no te gastaste la... mano, necesito... ¡Sí! ¡Cancelemos el rito! ¿Ah? Ah, Si no sé si cancela. No, porque con eso nos va a ayudar mejor con los cultistas, no lo cancelemos. Claro, a Karen le queda más cerca por lo de allá arriba del colegio de ella, sí, es verdad. Cierto, toca mirar arriba. A ver si sabe. Yo miro, yo veo dónde vayan a caer. Y ya toca es Yo también voy a mirar. Mire, Espero que nos toque lo mismo. mira siempre al cielo. Mano, si te toca otra vez cañón láser, lo quiero probar porque usted ya lo probó. cierto. Mano, si te toca de nuevo cañón láser, a mí me toca probar de nuevo. La otra vez me tocó. Ah, bueno, dale, verdad. La otra vez te tocó. Porque es un caserón.
Sí, ya, allá venga, allá, ahí está marcado, el juego no lo marcó, porque ya hemos estado en esta zona. ¡Ah, munición! No, necesita esa munición. Ya que. O igual usted tiene mucho. ¿Qué? Solo tengo 12. Venga, Claro, ¿Dónde así está? se aguanta. Ahí está. Compraron algo así. Era ahí está, mejor. ahí Espero que me toque cañón. Porque necesito uno que la usted bodega esa, ataque uno la porque yo hace algo no con ella, tengo ¿no? cosas, yo no tengo lanza ni nada. Claro, la alquila No, uno. no se gaste con la lanza, péseme la lanza, yo se la devuelvo. Igual yo la puedo conseguir. ¡Ay, ayuda! Que usted no sabe pelear lanza. ¿Verdad? Hola, tía, pégale. No se gaste esas balas. Corre, Pocoyo, es una carrera, corre. Ya que ya. 700 millones son 700 ¿Qué Sammy? ¡Oh! ¡Pinche lo voy para el lobby! ¡Oh! Ya voy. El mero carro, ¿cuánto no vale? Gilberto, fue esta cosa rara, pero me la Solo Te tocó la... carrito para mandar bien. Venga, acá A mí hay que me enfermería. tocó. Ya voy, ma. ¿Qué me tocó? Venga, acá hay enfermería. Acá hay enfermería. Hay una enfermería. Agarré todos los vendadís que pueda. Estoy aquí en la casa. Mañana es domingo, no vamos a salir. Dos que toma un kit médico, tengo 2. Muy bien. Gracias. Ok, ya voy. Dame dame la lanza. Sí, señora. Silver, espere, yo me va a quedar pico un poquito la fogata porque voy a ayudar a hacer. Uy, no. Estoy ayudando a mi mamá a hacer Siempre una dices fogatito. eso. Siempre te quieres adueñar de mi lanza. No, yo ya tengo las láser es como una copia. Mano, ¿sabes que esa espada láser da más daño que esa lanza? Porque le da corriente a los cultistas. Silver, toca buscar el árbol, ya caí se la ve. Sí, ya lo busqué, es por acá. Ah, ya encontré el árbol, es este, vea. Acá hay uno, pero está lejos. Vea. Acá hay 2, 1 y 2. Esta noche nos van a atacar, entonces tenemos que utilizar este porque está más cerca de la fogata. Bueno, quedémonos juntos. Pero yo voy a hacer lo de mi... Ya vengo. Voy a hacer lo que me dijo mi mamá. Ok. Ahora sí van a valer cultistas. Ya la ayudo. Pero me demoro. Bueno, gente, voy a esperar que se haga de noche. Uy, ya se hizo de noche. Y ahora sí, cultistas. Por ahora no me voy a enfrentarme con ellos. Y la fogata ya está aquí, se apaga. No sé por qué. Bueno. Uy, con esta oscuridad no puedo ver nada. ¿Y si me lanzo? Si me lanzo es que no veo nada. A ver, disparo acá. Lady. Eso. No sé a qué le estoy dando, pero ahí se me suena que... No, me lanzo al azar porque estoy... ¿Luz Mati? Ah, no. Ya volví. Dime que te ayudo. No, gracias. ¿Se los echó a la fogata? ¡Mano! Incumplimos el reto. Usted es tonto. No podemos encender la fogata. Pero igual no va a servir de nada porque está lloviendo, entonces no la cagué después de todo. No la cagué después de todo. Vamos a hacer la cama. La cama. No, la cama no. La cama normal. No. Haga una estantería para dejar trabado. ¡Subámosla! Sí. Ay, nos falta uno. No. ¿La subió? Ay, nos falta uno. Una chatarra.
Ya se va a pagar la fogata, estoy súper feliz. Lanza. Voy a Muchas ir gracias. por comida porque ya sé. Ay, qué chévere, no mames, mentira. ¿Se comió toda la comida? ¿Y mi pie? ¡Uy, mano! Usted... Ah, no, aquí está mi pie de conejo. ¿Dónde está la comida? Yo no me... Mano, si yo tenía hambre. Señora, ma. Oh, Silver, ya tengo lanza y espada de láser. Acá cayó otro ovni. Acá Toma, te regalo una lanza. Venga, se lo va a marcar. Y ese tiene para la nave. Gracias. Venga, Silver, ayude. A ver qué me... Esta vez sí me toca a mí. A mí me toca a mí. Ahora me toca a mí. Toma. Muerto, papu. Me quedé sin balas. Yo soy a cuerpo. Yo soy cuerpo. ¡Oh! Plano F. No, dame el Es que no tiene. Ah. Ay, puerta la. Por si algo solo aprende. ¡Oh! Se va a apagar. Me avisa si quieres algo. Si te Empezó el reto. Vamos, por fin ya vamos a cumplir. Este reto fue horrible, mundo trasero horrible. Empezó el reto, mano. No, es que cuerpo de cuero, no, ¿qué es esa vaina? No, otra. Ese... Es una cochinada. Vámonos a la fogata. Creo que era por acá. Espera que estoy consiguiendo comida. Mire, Silver. Mano, pero... A eso sí le presto esto. Esta láser. Claro que la necesito. Por si algo. Pero solo la utilizaré Presto, por hijo. comida. Mira, solo no queda esto cocina. Presto. No vayas a... No vayas a... Mano, este será nuestro lugar AFK. Girar. ¿Ah? Mano, venga, métase 44 segundos. ¿Dónde es la fogata? ¿Dónde era la fogata? Era... ¡Córrale! Voy a poner lugar AFK. Ven. Ven a la fogata. Ya es... Tengo Ya las estoy en dos la fogata. estanterías. Ven, no hay tiempo. Ya. Ya póngalo. Espera que estoy poniendo el... Pondré la comida. Listo. Voy a soltar. Venga que me está dando la... Voy a comer crudo. Usted necesita más comida. Voy a comer crudo. No, ya, tranquilo. Yo voy a comer un poquito, estoy bien. Yo también. Que mientras tanto voy a aprovechar porque mi mamá me hizo una salchipapa casera. Ah, ok. Rico. Porque el ciervo no está... Porque el ciervo no está hambriento. Ah, Ay, palmero. tiene sentido del humor. Dame esos planos. Eso. Pon eso. ¿Para qué me da la linterna si ya tengo? Por si vienen los cultistas, se mueran ahí por intentar matarnos. Venga, muevo un poco acá antes que el ciervo nos ataque. Espera, muevo algo. ¡Córrele! Nos asustó. Uy, mano. Ahí le bajé el volumen. Por este video no será apto para los niños porque estamos jugando este juego. Uy, mano. Uy, manitos. No, mejor no la desperdicio. Mejor no la voy a desperdiciar. Mano, el chaneque te está persiguiendo a ti. Mano, el chaneque te está persiguiendo a ti. Vámonos. Ahora. A conseguir comida, que ya me estoy muriendo. Y yo también. Happy, estoy feliz. Se me acabaron las balas, Happy. Mano, tengo hambre, me voy a comer algo crudo. ¡Dame eso! Toma.
¿Cómo? Bueno, ya sé. Mano, solo voy a ¿Qué es? Mano, mira, encontré una chatarra de ovni. Da mucha. Ah, sí, hágale. Pero es que yo estoy matando a los pobres conejitos. Yo me comeré esto. Adelante. Uy, mano. Ya vamos a solucionar el problema de la comida porque, mira, voy a hacer... Chiquitos. Sí. Sí, Mano, tenemos que... Otra vez me soltaron. Mano, Todos los animales tienes que estoy encontrar... matando me sueltan. Mano, uno tiene que estar en la fogata y uno tiene que explorar. Tú vas a explorar y yo estaré en la fogata. Mano, tú tienes que buscar el hada y tienes que intercambiarla por luces porque ya nos estamos quedando sin luz. Ya me... No, mano, ya no me alcanza. Yo no tengo ni linterna. A mí ya se me está acabando, necesito otra linterna de reemplazo y ya me estoy muriendo de hambre. Happy. Wow, qué feliz estás. Sí. Encontré otro lugar a ese camp. ¿Cuál? Pero está muy lejos de la fogata. Obvio, pues obvio, papu. No sé si voy a recordar el camino. No, este lugar es mejor, mano. No, mano, la cabaña es mejor. No, el árbol. No, mano, porque el árbol es más difícil. Aquí, pues... Vamos al árbol porque cuando lleguen los cultistas me estoy muriendo de hambre. Tengo vendaje. ¡Ah! ¡No, me mataron! Bueno, ¿qué jugamos o seguimos jugando noches? Jugaremos, pero sin... no, mano, sin retos. ¿Quién dijo yo disponible para No, ya me salí. Bueno, gente, hasta aquí llegamos. 33, mi amor. Duramos 26 minutos al sobrevivir 99 noches. Entonces nos vemos hasta la próxima. Chao.